Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan melanjutkan demonstrasi yang ke-11, yaitu detect and handle mouse click to toggle the visibility of UI panel. Kurang lebih di sini kita butuh toggle. Nah, kita buat scene dulu aja biar nggak pusing ya. Tas 11. Nah, udah. Sini seperti biasa ya, kita buat kanvas. Ukurannya samain aja, 1920 kali 1080. Habis itu kita bikin UI, terus kita toggle, kita perbesar biar kelihatan ya. Nah, sini kita ganti namanya jadi show aja. Nah, buat yang selanjutnya kita tambahin UI image, anggap aja ini gambarnya ya. Nah, terus kita uncheck dulu, hilangin dulu ya image-nya, terus balik ke toggle, is on-nya udah, table udah. Nah, di sini on value change-nya kita tambah, kita drag image yang tadi kita umpetin, terus ini functionnya kita pilih set active. Misalnya kita uncheck aja ya, kayak gak muncul gitu. Terus kita coba play. Nah, jika diklik maka akan muncul image, jika tidak maka hilang lagi ya. Balik lagi bersama saya Vincent Santo Valeri Namdi. Kali ini kita akan lanjutkan ya, task 12, yaitu implementasi drag and drop system for moving UI image with the mouse. Jadi kayak kita bisa menggerakin si image-nya itu di dalam kanvasnya gitu menggunakan mouse. Langsung saja ya ke Unity-nya. Pertama seperti biasa buat kanvas, terus di sini kita tambahin image-nya. Ukurannya bebas ya, sesuai selera kalian. Terus kita masukin gambar. Nah, seperti ini. Terus di sini saya sudah menambahkan script. Nah, namanya drag and drop UI. Kurang lebih isinya kayak gini isi scriptnya. Ini saya ambil dari Zchill. Nah, jika udah, kita bisa add komponen, terus kita masukin script yang tadi drag and drop UI. Untuk speednya kita kasih 1 aja biar pasti dragnya itu nggak terlalu cepat. Habis itu kita play, terus kita coba. Nah, kurang lebih kayak gini gambarnya bisa diminasi ke atas, ke bawah, ke samping, ke tengah. Balik lagi bersama saya. Kali ini kita akan lanjut ya, akan mendemonstrasikan bagaimana cara membuat prefabs. Saya kasih contoh, misal nih kita udah buat sebuah objek yang cukup susah gitu buatnya. Nah, misalnya ini misal objek rumah misalkan ya, atau enggak gedung. Nah, caranya itu kita buat folder di bagian aset, kita kasih nama prefabs. Nah, terus si game objek gedung ini ya, gedung-gedungan ini kita drag ke prefabs. Nah, kan ini udah jadi nih, kubusnya jadi warna biru, dan di sini juga udah ada gedung. Cara ngecek itu
kalau kita ngapus gedung yang hierarki di prefabnya masih ada, kita bisa nambahin lagi banyak apapun yang kita mau 10, mau 15, atau bahkan sebanyak yang kita mau. Balik lagi bersama saya Vincent Santo Tadi. Kali ini kita akan mencoba demonstrasikan caranya membuat Unity package dan mengekspor dan mengimport Unity package-nya. Di sini saya kasih contoh ya. Di sini saya ada package mobil-mobil. Ya sebenarnya saya download juga dari luar, tapi kalau misalkan ini anggap aja ini package kita yang kita udah buat gitu. Kalau mau ekspor, kita klik kanan, kita export package, kita ekspor semua aja biar nggak pusing. Nah di sini kita disuruh ngasih nama package-nya, kita kasih nama aja package. Nah kita save, kita tinggal tunggu aja. Nah oke, sudah, ini udah ada ya. Buat cara mengimportnya, kita klik asset, kita import, kita pilih custom package, kita pilih yang tadi kita udah ekspor, kita klik open. Nah karena di sini projectnya udah ada di asset, maka bacanya asset from this package are already in your project. Artinya paket ini sudah ada dalam project ini. Kurang lebih kayak gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ya, balik lagi bersama saya Vincent Santo Tadi. Kali ini kita akan melanjutkan task yang ke-15, yaitu membuat platform movement di 2 dimensi. Langsung aja kita ke Unity-nya. Di sini kita pakai Unity yang berdimensi ya. Kita create to object, kita pilih kapsul aja deh buat game objeknya. Nah disitu kita bikin platformnya dari square, panjangin ini ya, ini mulai dari sini deh. Habis itu kita duplikat, kita bakal buat kayak biar bisa loncatnya 2 aja deh. Nah segini aja. Disitu kita butuh script. Di sini kita bakal ngambil script dari Zil. Kita kasih nama dulu deh, platformer. Oh iya, sebelum kita masuk ke script pembuatan copy scriptnya, kita ubah dulu square-nya dengan namanya komponen, yaitu box collider 2D sama rigid body 2D. Nah sama juga yang ini. Nah disitu kita ambil scriptnya dari modul Parikman. Nah kita copy aja, salin Unity-nya, kita klik 2 kali, kita Ctrl A, kita Ctrl V, kita Ctrl S, pas saja ya, tungguin. Nah habis itu kita ke kapsulnya, kita drag scriptnya ke inspektor kapsul. Kalau udah kayak gini harusnya udah ya. Kita coba ngegerakinnya, kita bisa pakai WS dulu. Kok kameranya kayak gitu ya? Sebentar. Setelah diulik ternyata ada apa ya, kita coba
bit bodinya ke static. Kita coba apakah kameranya masih terbang. Nah, kurang lebih platformernya tuh kayak gini ya. Sekian, mohon maaf tadi ada kesalahan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.